Kedam tang chiti ni phaing khora troxy arni ada por phai plira achiti malom Duarbagori constituency ardo kai pholang so habar men Tomon kethe piga jok hem kiru thengpi ke bapen kisunge phonang penang andoro bangso ahut kisung ke phodona ahemtun along MSc Richard Tobi kapen khara tengpen VDC Chairman Sarkoi Rongphar hemrit damsi kerap pajodam Kichung ke phang oka chekaga por ahut poson Tomon arve ke theke banga jok ke ongdung thengpi ke kerap hem ka heno lapen rehing ame ke dak poson si kedam tang chiti ni phaing kora troxy arni theklong lo Lason si Duarbagori constituency arlo kai pholang so hawar don krehinia ahemtun hem kanahok duna birta longsi MSc Richard Tobi alam toya tengpen VDC Chairman Sarkoi Rongphar Chairman DMC Mongol Singh teranga tumpen kisung ki phoara ratungalong an hemrit dam Bangso ka hemrit dam ahut Tomon arve pena jok ahemarit kanahok dunang don krehinia ahemtun aphan kerap pajorikang Labenan parta sorkar pen kerap mate District Disaster Management Authority hin pensetame kerap kelongji aphan birta kapeledam lopusi bangso ahut kisung ke phoara ratum aphan than pachini tekang Dola marapen arjison Rongphar Karbiang Long Live